Byenveni pour sa enn bilten Kreol lo SBC, bann pwen prensipal. Sesel i ozordi selebre son 25yenm laniverser Trwazyenm Repiblik ek Lazournen Konstitisyon, e Prezidan Faure i demann tou Sesel sitwayen pour les nou ganny gide par nou Konstitisyon pour nou byennet e pei an zeneral. Platform pour Laverite, Rekonsilyasyon ek Lape in dir ki zot pa dakor avek rapor ki Komite Lasanble Nasyonal pour Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal in prezant avek Prezidan Danny Faure. I bezwen annan modernizasyon bann teknik ki ganny servi kot Lenstiti Lagrikiltir e Ortikiltir pour ankouraz plis zenn pour swiv bann kour kot sa lekol. Trwa dimoun in mor Sid Lenn ozordi bomaten apre ki zot in ganny tape avek en tren. Nouvel an detay aprezan. Sesel in ozordi selebre 25yenm laniverser Trwazyenm Repiblik, ki osi Lazournen Konstitisyon, avek en seremoni fer monte paviyon kot moniman Lavwa Lanasyon anvil. Sa seremoni ti enkli performans bann sanson spirityel, poenm e bann sanson patriyotik par plizyer artis. Parey in tradisyon pandan sa dernyen 25 an, tou le 18 Zen, alokazyon Lazournen Nasyonal, ki 4 an pase ti vin Lazournen Konstitisyon, en seremoni fer monte paviyon i fer kot moniman Lavwa Lanasyon lo laveni 5 Zen anvil. Sa i en seremoni ki rann omaz Lalwa Siprenm Sesel, setadir nou Konstitisyon, paviyon nasyonal e lim nasyonal. Sa lannen i osi fer 25 an depi ki lepep Seselwa ti aprouv en nouvo Konstitisyon atraver en referendum. Dan prezans Prezidan Danny Faure, Vis Prezidan Vincent Meriton, bann minis, bann dirizan e manm zidisyer, bann dirizan e manm Lasanble Nasyonal, manm kor diplomatik e lezot envite parey Msye David Andre ki ti konpoz lim nasyonal e Msye Philip Izis ki ti design paviyon Sesel, bann zenn ki reprezant mouvman Young Citizens, Scouts e Duke of Edinburgh Award Programme ti prezant paviyon Sesel avek bann zofisye gard lakot. Pandan ki paviyon ti pe monte, i ti swiv par lim nasyonal ki ti sante par en group kat zenn, Telsey, Ashley Philoe, Stephanie Jean e Kisha Boniface. Sa levennman ti osi konpri resital en poenm par Ruben Lespoir, ki annan konm tit Kouler Mon Leker. Ler i 6 er. E soley, li, i pe fer son dernyen vantar. Son bann reyon dore i fann lo sak fler zalou. E isi, isi, dan leker mon patri, en levantay kouler i serkle Victoria. Ti osi annan sanson patriyotik e spirityel performen par plizyer artis, tel konman Marcus e group KEC e Jimmy Gengado. Sa seremoni ti termin avek sanson ki annan konm tit Remersye Bondye Papa, performen par Jones Camille. E apremidi, nou osi annan seremoni fer monte paviyon lo Praslin avek La Digue, en seremoni ki ti osi ganny asiste par Prezidan Danny Faure e plizyer minis. Prezidan Danny Faure, serten minis, Attorney Zeneral, manm Lasanble sa zil e plizyer o zofisye dan gouvernman, enkli manm Komite Lorganizasyon Lafet Nasyonal, ti asiste sa levennman lo zil Eve. Lo progranm ti annan refleksyon spirityel e osi refleksyon lo linite e sanson patriyotik par bann Pralinwa. Pour sa lokazyon, ti annan en skilptir an bronz fer par Tom Bowers e lezot partner ki ti ganny devwale. Lo la ti preanbil nou Konstitisyon, senbol nasyonal, coat of arms, e osi mal avek femel koko de mer. Apre sa, Prezidan Faure avek son delegasyon ti al La Digue e landrwa ki sa seremoni ti deroule La Digue ti Anse Kalis, avan lotel Domaine de l'Orangerie La Passe. Laba, 5 er apre ki paviyon ti'n monte, ti annan plizyer refleksyon, poenm, sanson e osi diskour. E ankor en lot moniman avek skilptir par Tom Bowers ti ganny devwale. I diferan avek sa enn lo Praslin, li i annan vev avek son nik. Letan ti pran laparol kot toulede seremoni, Chairman Komite Lafet Nasyonal, Minis Dezinyen, Madanm Macsuzy Mondon, ti dir ki linogirasyon sa de moniman i rann omaz nou Konstitisyon, nou paviyon e nou lim nasyonal, e sa bann senbol Leta i reprezant nou laspirasyon. E dan en prosen bilten, nou pou anmenn zot en reportaz lo sa seremoni lo Praslin avek La Digue. Prezidan Larepiblik in demann tou sitwayen Seselwa pour onor sa trwa laspe fondamantal nou Konstitisyon. Sa i respe, responsabilite ek partisipasyon ki i dir i enportan pour progre pei e bann sitwayen zot menm. Prezidan Faure in dir sa dan son mesaz alokazyon 25yenm laniverser Trwazyenm Repiblik ozordi le 18 Zen, ki osi lazournen nou Konstitisyon. Prezidan Faure in dir ki malgre nou bann kontrent konman en pti pei, nou kapab vin en nasyon pli ere o monn ki viv dan larmoni, lape ek lanmour, e kapab vin sa gran nasyon si nou viv e travay ansanm avek nou Konstitisyon konman nou gid. Konstitisyon Sesel i en bon konstitisyon ki promouvwar lademokrasi e ki vreman vize lo byennet ek boner nou pep. Konstitisyon i lalwa fondamantal e siprenm nou pei. Tou lalwa i bezwen an akor avek li. I fer provizyon pour tou bann lenstitisyon ki esansyel pour fonksyonnman nou pei, pour nou sistenm gouvernman avek son legzekitiv, son lezislativ ek son zidisyer. Bann fonksyon ki zot annan e fason ki zot konplemant kanmarad, e pour ki i annan en kontrol ek lekilib ant zot. E son trwazyenm sapit i kontenir Sart Drwa Imen ek Laliberte Fondamantal Seselwa. Nou Konstitisyon i garanti Seselwa sa bann drwa ek laliberte e i devwar gouvernman e osi tou sitwayen pour fer sir ki zot ganny proteze, promouvwar e met an aplikasyon. Pour asire ki sa i leka, i neseser ki dan nou sosyete i annan trwa keksoz fondamantal: respe, responsabilite ek partisipasyon. I enportan ki nou respekte nou Konstitisyon e ki nou respekte bann lenstitisyon ki'n ganny kree dapre li, ensi ki son bann provizyon, son gidans lo fason ki nou pei i devret fonksyonnen. Mon ava osi dir ki enportan ki respe i partou, i a tou nivo dan lasosyete. Responsabilite osi i fondamantal. I enportan ki konman endividi, konman sosyete, nou annan en sans responsabilite, ki nou konnen ki nou kapab fer e ki nou pa devret fer, ki nou respekte lalwa e nou annan en sans moralite e ki nou aplik sa dan nou lavi ek dan nou relasyon avek lezot. Nou Konstitisyon pa dir nou reste dan nou kwen, reste trankil, reste nanryen fer. I plito demann nou pour nou konsernen, pour angaz nou, pour partisipe, pour travay avek lezot, pour fer sa bann provizyon ki'n ekri, ki nou'n adopte an 1993, ganny realize pour ki lavi dan nou sosyete, dan nou gran fanmir, i deroul byen e ki sakenn de nou, nou grandi e nou progrese. Platform pour Laverite, Rekonsilyasyon ek Lape in dir ki zot pa dakor avek rapor ki Komite Lasanble Nasyonal pour Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal in prezante avek Prezidan Danny Faure. Zot in dir ki sa Komite Lasanble Nasyonal pa'n konsilte avek piblik, alor sa rapor i tou lo en kote. Pour fer rapel, sa rapor ki sa komite Lasanble Nasyonal ti prezant avek Prezidan Faure, i osi propoz en prozedlwa pour kree en komisyon ki ekspekte pran sarz bann size vyolasyon drwa imen ki'n arive. Platform pour Laverite, Rekonsilyasyon ek Lape in dir sa pandan en rankont avek manm piblik sa wikenn. Georgie Sikobo, aze 84 an, i en dimoun ki son drwa in ganny abize dan en serten lepok nou pei, an 1977 pli presizeman, kot in dir in ganny arete e ganny mete an detansyon a de repriz san ki in konnen akoz. 77, mon ti sorti travay, met mwan dan kaso, lannmen, larg mwan lannmen bomaten. Zanmen mon'n konnen pourkwa. An 79 ankor, lapolis ti vin aret mwan se mwan. Kit mwan 26 zour dan prizon. In larg mwan. Ki zanmen ziska prezan mon'n konnen ki rezon. Depi sa letan, in al viv an egzil Langleter e pandan tou sa letan, in Sesel zis de fwa, an 1993 premye fwa e la sa lannen, 25 an apre son premye vizit. I pou retourn Langleter mwan prosen. Son garson, Gwilym Sikobo, i dir ki i ti a kontan zot retourn Sesel. Letan i dir li in ganny arete, ki nou pa realize se sa arete de fwa. I pa zis sa. Apre in bezwen vann son lakour, ti'n fer lakaz, zoli lakaz, La Plaisance, bor lanmer. In bezwen vann son lakaz, mwan ki ti vann, akoz zot ti al avan, zot in sove avan. Mwan apre par deryer mon vann, preske pour nanryen, dimoun i pran lavantaz. Ozordi, i napa en lakaz isi. Mwan, mon ti a kontan war zot, mon kontan war zot dan lafreser. Ou konnen, laz in ganny gro aksidan, in kas son lipye, i annan bann feray dan son lipye, be anler dan lafreser, i konmans santi douler. Toulede, Msye Sikobo ek son garson, i santi ki in ler pour ki i annan sa rekonsilyasyon, kot i a kapab konn laverite akoz ki in en viktim. Zot ti parmi sa sis dimoun ki ti partisip dan sa rankont organize par Platform pour Laverite, Rekonsilyasyon ek Lape, STRPP, sa lorganizasyon non-gouvernmantal ki son rol dan sa prosesis se rod laverite, rekonsilyasyon e lape. Everybody knows, but it has been something that people don't like to talk about. The coup d'etat violated human rights. All the things that happened, they reckon in the region of 10,000 people left Seychelles at the time when our population was around 60,000, no? So that's quite a lot of people leaving their home. Pour konmanse, Chairman STRPP, Barry Lane, ti fer en prezantasyon lo bann travay ki STRPP in fer, parey bann rankont piblik, resers lo bann pei ki zot osi pandan en serten peryod zot listwar, oubyen pe fer sa menm prosesis rod laverite, rekonsilyasyon, lape ek linite nasyonal, parey Sesel, kot tou sa in met dan en dokiman ki ti prezant avek Prezidan Larepiblik. Why should they insist of a politician be on the commission? They've not said we put politicians on the commission. They've not said we won't put them on. But they've given the Speaker of the National Assembly and the Chief Justice nominate one. Suppose they nominate a politician, what do you do? I believe that people who were affected, directly affected by the victimization in Seychelles after the coup d'etat, like my father here, we should have two commissioners from those people, those Seychellois living overseas, who are stuck overseas. They will be better commissioners than other foreigners. Personnelman, mon krwar i byen ki avek sa lapros ki Msye Lane and company in pran, i pli meyer ki sa komite ki la. Akoz sa komite pa'n delve vreman, pran o fon pour mont anler pour war ki ditor ki'n fer avek sosyete li menm. E se sa ozordi zour, olye demann leskiz sosyete, nou pe blanm dimoun, i pares, marmay, pa bon, selman kwa, it is the result of sa ki'n pase 77. Pandan sa rankont, Msye Lane ti koz lo rapor e propozisyon ki Komite Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal dan Lasanble Nasyonal in fer e ki i ti prezant avek Prezidan Larepiblik Zedi, ki enkli propozisyon pour etabli en komisyon. Msye Lane i santi ki sa prosesis i mank partisipasyon e konsiltasyon piblik, osi byen ki sosyete sivil. I dir ki i osi annan en rapor ekri par Platform pour Laverite, Rekonsilyasyon ek Lape ki zot ti sirkile depi avan, ki pa'n ganny konsidere par sa komite. The report was sent out to the president. We handed it to the president and to a number of people for them to have a look at what is our angle. They have ignored it. They even say that they consulted with us in this paper. They did not consult with us. The way they are doing is not fair and just. Right now, they have recommended that the commissioners are appointed by CEPS, SIFCO, and so on. And we don't believe that they have chosen enough civil society organizations to nominate the commissioners. And we don't believe that it is up to the president to choose the chairman. And I don't believe it is right for us to bring in two people from overseas, because we have sufficient people here who can handle this. Msye Lane i azoute ki en legzersis pour etabli laverite e evantyelman anmenn rekonsilyasyon ek lape dan pei, i devret enn ki ini tou dimoun, me non kree divizyon. I bezwen annan modernizasyon bann teknik ki ganny servi kot Lenstiti Lagrikiltir e Ortikiltir. Sa ava ankouraz plis zenn pour swiv sa bann kour ki sa lekol i ofer e ankouraz zot pour pran en karyer dan lagrikiltir apre zot letid. Se en group manm Lasanble Nasyonal ki'n dir sa apre en vizit ki zot in fer kot sa lekol Vandredi. Bi sa vizit ki sa group manm Lasanble Nasyonal in fer kot Lenstiti Lagrikiltir e Ortikiltir SIA, i swiv de mosyon ki'n ganny table lo size lagrikiltir depi ki sizyenm Lasanble in konmans fer son travay. Sa bann manm Lasanble in vin kot sa lekol pour zot vwar pour zot menm kote tou keksoz i konmanse dan lagrikiltir. SIA i annan kapasite pour pran 200 etidyan, me an se moman i annan zis 28. Sa i 15 dan premye lannen, dan sa 15 i annan 13 ki lo progranm apranti e de ki lo kour aplentan ki pe fer kour sertifika avanse dan lagrikiltir. Dan dezyenm lannen i annan 11 etidyan aplentan, sa i sis dan ortikiltir e senk dan lagrikiltir. I osi annan trwa ki lo progranm apranti dan dezyenm lannen. SIA i annan sis lecturers. Premye landrwa kot bann MNA ti vizite ti dan en laklas kot zot ti kapab enterakte avek bann etidyan, direktris e bann lecturers pour poz zot bann kestyon kot an retour bann ansenyan e etidyan ti osi koz avek zot lo zot bann konsern ki zot annan. Apre sa, direktris sa lenstitisyon, Marianne Marie, ti fer en letour sa lenstitisyon avek sa bann MNA pour montre zot lenfrastriktir sa lekol e zot laferm. MNA Port Glaud Egbert Aglae, le sel MNA Parti Lepep ki ti lo sa vizit, i dir ki li avek son bann koleg in vin lo sa vizit pour vwar ki sa lekol i annan pour ofer e ki mannyer zot konman bann MNA zot kapab ed sa lekol bouz devan e fer plis zenn enterese dan lagrikiltir. Pandan sa vizit, nou war osi bokou defi ki sa lekol i pe fer fas avek. I annan bokou mankman, depi lekipman, dan laklas osi, e nou war pour dir osi i annan serten bann keksoz ki lepase ki ti la, bann lagreman ki ti la, ki pa'n ganny onore, e nou bezwen met en laklerte lo la, e war ki mannyer nou kapab ed lekol lagrikiltir e fer ki plis zenn ozordi i enterese. Ou konnen, mon sorti dan en rezyon, Port Glaud i en rezyon ki agrikilter i osi, depi Baie Lazare ziska Port Glaud. So, nou ti a kontan war plis nou bann zenn ki sorti dan nou distrik vin la, vin partisipe, vin pran en karyer, e ki demen zot ki pou bezwen larelev, akoz nou bann vye fermye, tousala pe perdi lafors, i annan ki'n fini passed away. So, se zot ki pou kapab donn en koudmen. E alor, nou bezwen ansanm ek gouvernman, nou lo kote lezislatif, nou pou pouse ki zot ganny sa bann resours ki zot bezwen. Dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan in dir ki sa group MNA in vwar en dekourazman ki sa lekol i santi, me anmenmtan, lo en lot kote, in dir ki i annan en gran langazman vizavi son staff e bann etidyan. E sa alor i fer nou tonm lo konklizyon ki i bezwen annan plis lankourazman, ki lo kote lekol li menm, nou pe koz modernizasyon lagrikiltir, me zot ankor pe koz zis lapel ek piyos. Alor, i bezwen annan en modernizasyon isi menm kot lekol. E mon mazinen ki si sa modernizasyon i arive, bann lezot etidyan i ava kapab war sa konman en karyer posib. E petet aprezan nou ava kapab ganny plis etidyan ki rantre dan sa domenn lagrikiltir, e atraver sa nou ava kapab donn lagrikiltir sa plas ki vreman i merite dan nou sosyete. Msye Ramkalawan in fer remarke ki lamazorite bann defi ki sa lekol pe fer fas avek i kapab ganny sirmonte, tel parey mankman bann lekipman. Mon kapab dir ki lo nou kote, konman sa group manm Lasanble, nou santi sa posibilite pour nou kapab, par egzanp, kontakte serten fermye li menm e regarde si zot pa kapab atraver zot CSR tax pour donn lankourazman. E la ozordi mon ava pe fer serten demars e si nou kapab byento fer en donasyon, nou pou fer li. Parski nou santi ki vreman zot bezwen sa lankourazman. E parski zot kouraz i ekstraordiner. Me i osi annan sa korperasyon ki ti sipoze annan avek sa lakonpannyen Sinwa lo lot kote, ki finalman zot in okip lanmwatye later ki sa lekol i sipoze annan. E letan ou pe regard bann laranzman ti sipoze ed lekol pour set up bann hydroponics, ensidswit, me tousala pa'n arive. E la ankor enn fwa, nou pou demann kestyon e nou anvi ki sa bann langazman i ganny onore. Lo son kote, direktris sa lenstitisyon, Marianne Marie, li in dekrir sa vizit konman enn ki'n pozitiv, kot in dir in vwar lanvi sa bann MNA pour ed sa lekol e pous li devan pour kapab ed sekter lagrikiltir. I dir ki annan diferan fakter ki fer lakantite etidyan ki vin kot sa lekol kontinyelman diminyen. Apre osi ki fason bann tabou, fason ki piblik zeneral i get sa lekol osi, zot pa met lentere avek lagrikiltir. Nou annan bann zenn ki vin la kot nou, pa neseserman i an premye swa li. I kapab an trwazyenm swa, akoz manrmay i annan lespri ki krwar fodre pa bezwen ou tro aprann akademikman pour vin kot sa lekol. Prezan ou ganny bann manrmay ki akademikman pa'n fer byen, me selman pour li, i konnen sa sel lekol ki kapab antre ladan, ou vwar li i vini, i fer sa swa, i vin lo la. Apre osi nou annan sa problenm kot bann manrmay ki bon akademikman, ki letan ou vwar zot dir ou, "Miss, mon ti demande pour vin kot sa lekol, teacher in dir mon pa pran, al en lot lekol." Savedir ou vwar ankor i en stigma e mon kapab dir sa fason ki nou pe persiv sa lekol, nou pe met li en nivo ba nou menm nou. E sa ki fer sa lekol napa sa lenportans ki ti sipoze annan, kan alekontrer, sa lekol letan ou get li, nou dir tou metye i annan son lenportans, lagrikiltir i labaz, akoz i prodwi manze pour dimoun. Nou pou aprezan pas lo leksperyans Msye Norman De Silva, dezyenm sonm Seselwa, ek son fiy Cheyenne ki premye madanm Seselwa pour mont montanny Everest. Msye De Silva ek son fiy i reste Kaliforni e sa lannen, avan vin zot vakans Sesel parey labitid, zot in al grenp pli o montanny dan lemonn. I annan plis ki 20 an depi ki Norman De Silva i reste dan leta Kaliforni, Lanmerik. I en biznesmenn dan domenn teknolozi lenerzi. Son fiy Cheyenne i en etidyan Liniversite State Indiana. Ti zot lanvi pour sirmont sa defi pour mont montanny pli o dan lemonn, Mount Everest, ki trouve ant Nepal ek Tibet. Zot rev ti konmans realize le 31 Me, ler zot ti konmans zot parkour. Msye De Silva i dir ti pran zot 13 zour marse pour ariv kot base camp sa montanny. Base camp i landrwa kot bann grenper i arete pour poze, repran bann provizyon, swa pour kontinyen larout ziska anler lo some, ouswa redesann parey Msye De Silva ek son fiy ti deside. Mount Everest i 8848 met oter, savedir apepre 10 fwa Morne Seychellois ki montanny pli o Sesel. E zis pour ariv kot base camp, kot Msye De Silva ek son fiy ti arive, i parey zot in mont sis fwa Morne Seychellois. La nou pe konmans anba, ou war bann alpine, ou war letan. Sa i telman ba, sa i apepre 2500 meters. La i annan bann mules. Ou war zot pe anmenn bann benzin, bann zafer. Zot bann mule, zot ariv ziska apepre 4000 met. Apre bann yak i pran, bann yak la, i parey en bef, i o parey en bef. La prezan nou pe koup suspension bridge. La sa suspension bridge la, bann yak, tou bann soz i monte desann lo la, wi. Sa fanm li, i en shepherd, i pe shepherd son bann soz, zot pe anmenn zot pe anmenn provizyon. Sa bann provizyon, provizyon pour hikers oubyen provizyon pour zot menm, toulezour, konmsi. OK? I en Irish pub anler dan bann montanny. La nou apepre 3005, nou mont 3005, apre nou pou dormi 3003. Konpran? La nou vini pour nou vin get premye view pour nou vwar Everest. Nou monte, nou leve granmaten, 4 er bomaten pour nou al la. Nou ariv la apepre 7 er bomaten. Nou pa kapab war Everest akoz i lafum par la. Lo zot parkour, zot ti pas atraver diferan vilaz. Sa pli gran vilaz ki arive avan nou konmans war bann pti vilaz, sa la i apel Namche. Sa i parey en pti town, i apel Namche. La la, si ou pa ganny tou bann provizyon ki ou bezwen aste tousala, tou keksoz pou al kout ou pli ser oubyen ou napa. E dan semen, i annan bann gid koni konman bann Sherpa ki akonpanny sa bann dimoun lo zot parkour. La, pe anmenn bann materyo ki zot pe servi pour bann dimoun ki'n swa esey summit, swa zot in fail oubyen zot in succeed. Prezan zot pe kas bann latant, zot pe desann avek. Sa bann pti dimoun, zot telman for, zot bann heroes, tou dimoun ki summit oubyen tou dimoun ki al base camp, san zot konmsi dimoun pa ti pou kapab fer tousala. La nou anler lo kot Thukla Pass. La kot Thukla Pass, i annan en kantite memorial bann dimoun ki zot fanmir in vin met bann plak pour zot pandan plizyer lannen, depi 1920 ki dimoun in konmans monte. I annan en bon pe ki'n mor, swa pe attempt pour monte oubyen ler zot pe desann, zot bann fanmir i vini met bann plak memorial akoz swa pa'n anmas lekor oubyen zis pour fer mazinen ki zot bann dimoun ti kontan al hike, pour zot in perdi zot lavi la anler. E ler letan i sonm koumsa la, ou a krwar ou pe antre dan en espes simityer. En pe pli o, zot ti ariv kot montanny Ama Dablam. En keksoz ki annan en kantite anler laba, se ros avek delo. Selman delo i delo ice ki'n melt, kapab annan en pe bakteri, ou pa bwar, ou bwi avan ou bwar, apre ou met pilil dan ou delo bwi. Prezan la, bann gro gro ros, sa zot deboule tou lazournen, pourtan gro, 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 gro. Bann ros pe deboule lo montanny, partou kot ou tann tapaz zis ros akoz bann ice pe fonn la, i lafen Me, bann ice pe fonn. Prezan zot summer pe vini, apre pli ba, bann nivo pli ba, la lanez pou tonbe anba pli ba, lapli pou tonbe pou fer li glise. Pour fer en tel parkour, i demann bokou determinasyon ek lendirans akoz i pa enn ki fasil. Mon fiy Cheyenne in tonm trwa fwa, in deviy son lipye de fwa. Mwan, mon'n tonm en fwa lo mon deryer, mon'n glise, mon'n tonm en fwa. Apre, pli gran defi ki mon'n gannyen, se en swar, ler nou ti o, mon ti pe perdi lalenn akoz ti napa ase oksizenn pour mwan. Mon bezwen sorti en sel kou an gran, fors mon leker, breathe in vreman for, al deor pour mon debout breathe in. Apre ki nou'n fer, se nou'n ouver, olye ferm nou latant, nou'n ouver laport, nou'n les ler antre andan, me selman i fre. Me plito ou ganny loksizenn ki ou toufe, ou breathe ou own carbon dioxide, se mon ti'n per en kou sa swar. Me apre, nou'n rezoud problenm an aret ferm latant net, nou ouver li, nou les nou breathe. Msye De Silva i dir ki Prezidan Danny Faure in dir zot ki sa lakonplisman i en lenspirasyon pour bann Seselwa kapab sirmont zot bann defi. Pour Cheyenne, sa leksperyans ti enn ki tre erentan, me anmenmtan eksitan. Exhaustion. It takes about 3 hours to get to base camp from the town you start at for that particular day. But excitement, because, you know, we had finally reached this big goal that we had been going for after all this time. A lot of hard work felt like it had paid off. I annan bokou dimoun atraver lemonn ki'n sey mont sa montanny pli o dan lemonn, me tre pe ki'n reisi ariv ziska anler lo some. Me pour ariv kot Msye De Silva ek son fiy in arive, sa li menm i en gran lakonplisman. Sa ti nou bilten pour ozordi swar. Mersi, ziska laprosenn fwa.